Mais n'importe quoi, je suis pas raciste. Si, un peu. Mais j'ai mangé du couscous hier. Les gars, j'ai une bonne nouvelle. Ça y est, t'es plus puceau. Quoi? Non, ferme ta gueule, Ton toi. père a arrêté de te battre? Non. T'as enfin combattu cette addiction au porno? Non, c'est pas ça. Tu t'es enfin décidé de chercher un vrai métier après que de nombreuses personnes t'aient répété que ton rêve n'était qu'éphémère et tu devais reprendre ta vie en main? Non. Ah bah là, je sais pas. Ah non, là je sais. Je sais pas non plus, je sais pas. J'ai acheté une Switch. Ah, c'est ça, mais c'est grave bien, ça. D'accord, ok, ça se compte. Ouais, c'est cool. On pourra jouer tous ensemble. Ah non, j'ai pas envie de jouer avec toi. Tu vois que t'es raciste. Arrête avec ça, c'est incroyable, c'est pas possible de dire ça.